Oke Mas Bro, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi bersama Cah Alas Borneo. Hari ini kita mancing. Nah, di paret Mas Bro, selokan Mas Bro ya. Nah, hari ini saya mancing bersama si Gemblung Fishing. Nah, satu lagi bersama Pak Diri Fai Makarti. Kocel-kocel. Kocel-kocel. Jangan lupa subscribe channelnya Cah Alas Borneo. Dan jangan lupa subscribe channelnya Rifai Makarti dan si Gemblung Fishing. Nah, ini mancing persiapannya sudah ada teh nih Mas Bro nih sama kue nih. Oke, gimana keseruan saya mancing di parat nih Mas Bro ya? Oke, lanjut. Pas. Strike. Tap. Cek Mas Bro. Oh. Oke, lanjut. Strike bro. Langsung strike. Oh, mantap. Oke, lanjut. Strike lagi bro. Mantap. Oh. Oke, lanjut. Tuh pas. Strike Mas Bro. Wih, strike Mas Bro. Yo, strike. Yo, mantap Mas Bro. Oke, lanjut. Strike. Strike bro. Oke, lanjut. Apa yang makan tuh bro? Sangkut nih Pak De, wes kantoi. Sangel. Wah, seneng Kang. Mas Joko, ulus pula ikan ini muncul. Ulus. Kenane tak tunjukkan soe. Pak Dikru kuwi kadang sing rusak sampah. Strike bro. Saluang kayak ini. Oh, strike. Oh. Oke, lanjut. Kan buka aja kan yang waduh. Buka nih jalannya. Ini kok yang kecil.
Godhong telur melu wae. Kamu dewe paling gak hendak cuy pada yo. Setrek Mas Bro. Trek. Oh. Oke, lanjut. Mas Joko itu kadang gak samaan. Setrek lagi Mas Bro. Mantap spotnya nih Mas Bro. Trek. Oke, lanjut. Oke Mas Bro, mungkin sekian dulu video dari Calas Borneo. Alhamdulillah tadi ada cintanya masih, biarpun kecil-kecil Mas Bro. Nah tuh ada si Gemblong Fishing. Dia lagi telepon sama Noval Fishing Kongslet. Tuh lagi video call sama Noval Fishing Kongslet. Nih Pak Dir Pak Karti. Sini yuk, Wih, dikasih rambutan Mas Bro. Kalau sampai sini aku pulang. Alhamdulillah. Oke Pak Ding, mantap. Sip. Oke, Jangan terima lupa kasih. komen dan subscribe-nya. Oke, terima kasih Mas Bro sudah menyaksikan video dari Calas Borneo. Saya akhiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.